Roja 756 كيلوهرتز للذاكرين والذاكرات إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Fadil Abdullah Taslim MA Hafizallahu Ta'ala. Dan Alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan falyatafadhal mazkuran. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf yang nasihat Roja 756 كيلوهرتز للذاكرين والذاكرات إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Fadil Abdullah Taslim MA Hafizallahu Ta'ala. Dan Alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah,
Alhamdulillah. Baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan falyatafadhal mazkuran. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar wa ba'du. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf. Roja 756 kHz للذاكرين والذاكرات إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan falyatafadhal mazkuran. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu
ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf yang nasihat ini dinukil oleh para ulama karena agungnya kedudukan nasihat ini. Dikisahkan atau diriwayatkan di dalam buku-buku yang menjelaskan tentang keutamaan ilmu seperti kitab Ibnu Abdul Bar ya, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlih. Kemudian juga dinukil oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala dalam kitab beliau Miftahud Daris Sa'adah. Kemudian dijelaskan secara panjang lebar penjelasannya untuk menggambarkan bagaimana agungnya kedudukan ilmu dan bagaimana seharusnya seseorang termotivasi untuk mengejar kebaikan dan keutamaan yang paling besar ini yang Allah Subhanahu wa taala muliakan dengannya para rasul, para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam dan orang-orang saleh yang mengikuti jalan mereka dengan kebaikan. Nah, ini adalah nasihat yang dinukil oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi juga dalam kitabnya Al-Faqih dan Al-Faqih wal Mutafaqih. Kemudian beliau mengomentarinya dengan mengatakan hadzal hadisu min ahsanil hadisi ma'nan wa asyrafuha lafdhan. Ini adalah hadis yang termasuk hadis yang paling baik maknanya dan paling agung lafaz-lafaznya. Nah, jadi ini adalah nasihat yang berharga yang sangat patut sekali untuk didengarkan dan direnungi kandungan artinya, nasihat-nasihat yang ada di dalamnya oleh para penuntut ilmu. Ya, nasihat yang disampaikan oleh Khalifatul Rashid, sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada murid beliau Kumail ibnu Ziyad An-Nakhai Al-Kufi, salah seorang
pembesar tabi'in yang terkenal di Kufah, di wilayah Kufah atau Irak saat ini, dan termasuk tabi'in yang terpercaya dalam meriwayatkan hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nasihat yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada beliau ini adalah nasihat yang berhubungan dengan tingkatan-tingkatan manusia dan kemuliaan-kemuliaan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita baca nasihat ini separagraf demi paragraf, kemudian saya akan menjelaskannya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu mengatakan kepada Kumail ibnu Ziyad rahimahullah taala, "Ya Kumail ibn Ziyad, ya Kumail ibn Ziyad, wahai Kumail ibnu Ziyad, al-qulubu aw'iyatun fa khairuha aw'aha. Ihfaz ma aqulu lak." Hati manusia itu ibaratnya seperti wadah tempat menampung. Maka sebaik-baik hati adalah yang paling baik tampungannya, yang paling baik menerima, memahami, dan mengetahui tentang ilmu. Ihfaz ma aqulu lak. Pahamilah dan hafallah nasihat yang akan saya sampaikan kepadamu ini. An-nasu salasatun. Manusia itu ada 3 golongan. Tidak lebih daripada itu. Fa'alimun rabbaniyun. Yang pertama adalah seorang alim rabbani. Seorang yang berilmu, yang disifati dengan rabbani. Yang selalu mendidik manusia kepada kebaikan. Yang ilmunya dinisbahkan kepada Rabb. Yang memahami ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan mengamalkannya. Golongan yang kedua, wa muta'allimun ala sabilin najat. Orang yang belajar ilmu, berusaha memahami ilmu, yang dia itu berjalan di atas Roja 756 kHz للذاكرين والذاكرات. إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan, falyatafadhal mazkura. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah.
Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf. Roja 756 kHz للذاكرين والذاكرات. إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Fadil Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan falyatafadhal mazkura. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis
majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf. Roja 756 kHz للذاكرين والذاكرات. إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan falyatafadhal mazkura. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat
untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf, yang nasihat ini dinukil oleh para ulama karena agungnya kedudukan nasihat ini, dikisahkan atau diriwayatkan di dalam buku-buku yang menjelaskan tentang keutamaan ilmu, seperti kitab Ibnu Abdul Bar, ya, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlih. Kemudian juga dinukil oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala dalam kitab beliau Miftahud Daris Sa'adah. Kemudian dijelaskan secara panjang lebar penjelasannya untuk menggambarkan bagaimana agungnya kedudukan ilmu dan bagaimana seharusnya seseorang termotivasi untuk mengejar kebaikan dan keutamaan yang paling besar ini, yang Allah Subhanahu wa ta'ala muliakan dengannya para rasul, para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam, dan orang-orang saleh yang mengikuti jalan mereka dengan kebaikan. Nah, ini adalah nasihat yang dinukil oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi juga dalam kitabnya Al-Faqih dan Al-Faqih wal Mutafaqih. Kemudian beliau mengomentarinya dengan mengatakan, hadzal hadisu min ahsanil hadisi ma'nan wa asyrafuha lafdhan. Ini adalah hadis yang termasuk hadis yang paling baik maknanya dan paling agung lafaz-lafaznya. Nah, jadi ini adalah nasihat yang berharga yang sangat patut sekali untuk didengarkan dan direnungi kandungan artinya, nasihat-nasihat yang ada di dalamnya oleh para penuntut ilmu. Ya, nasihat yang disampaikan oleh Khalifatul Rasyid, sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, kepada murid beliau Kumail ibnu Ziyad An-Nakhai Al-Kufi, salah seorang pembesar tabi'in yang terkenal di Kufah, di wilayah Kufah atau Irak saat ini, dan termasuk tabi'in yang terpercaya dalam meriwayatkan hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nasihat yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada beliau ini adalah nasihat yang berhubungan dengan tingkatan-tingkatan manusia dan kemuliaan-kemuliaan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita baca nasihat ini separagraf demi paragraf, kemudian saya akan menjelaskannya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu mengatakan kepada Kumail ibnu Ziyad rahimahullah taala, "Ya Kumail ibn Ziyad, ya Kumail ibn Ziyad, wahai Kumail ibnu Ziyad, al-qulubu aw'iyatun fa khairuha aw'aha. Ihfaz ma aqulu lak." Hati manusia itu ibaratnya seperti wadah tempat menampung. Maka sebaik-baik hati adalah yang paling baik tampungannya, yang paling baik menerima, memahami, dan mengetahui tentang ilmu. Ihfaz ma aqulu lak. Pahamilah dan hafallah nasihat yang akan saya sampaikan kepadamu ini. An-nasu salasatun. Manusia itu ada 3 golongan, tidak lebih daripada itu. Fa'alimun rabbaniyun. Yang pertama adalah seorang alim rabbani, seorang yang berilmu, yang disifati dengan rabbani, yang selalu mendidik manusia kepada kebaikan, yang ilmunya dinisbahkan kepada Rabb, yang memahami ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan mengamalkannya. Golongan yang kedua, wa muta'allimun ala sabilin najat. Orang yang belajar ilmu, berusaha memahami ilmu, yang dia itu berjalan di atas Roja 756 kHz للذاكرين والذاكرات. إذاعة القرآن الكريم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Fadil Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan falyatafadhal mazkuran. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf, yang nasihat ini dinukil oleh para ulama karena agungnya kedudukan nasihat ini, dikisahkan atau diriwayatkan di dalam buku-buku yang menjelaskan tentang keutamaan ilmu, seperti kitab Ibnu Abdul Bar, ya, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlih. Kemudian juga dinukil oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala dalam kitab beliau Miftahud Daris Sa'adah. Kemudian dijelaskan secara panjang lebar penjelasannya untuk menggambar bagaimana agungnya kedudukan ilmu dan bagaimana seharusnya seseorang termotivasi untuk mengejar kebaikan dan keutamaan yang paling besar ini yang Allah Subhanahu wa taala muliakan dengannya para rasul, para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam,
dan orang-orang soleh yang mengikuti jalan mereka dengan kebaikan. Nah, ini adalah nasihat yang dinukil oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi juga dalam kitabnya Al-Faqih dan Al-Faqih wal Mutafaqih. Kemudian beliau mengomentarinya dengan mengatakan, hadzal hadisu min ahsanil hadisi ma'nan wa asyrafuha lafdhan. Ini adalah hadis yang termasuk hadis yang paling baik maknanya dan paling agung lafaz-lafaznya. Jadi ini adalah nasihat yang berharga yang sangat patut sekali untuk didengarkan dan direnungi kandungan artinya, nasihat-nasihat yang ada di dalamnya oleh para penuntut ilmu. Ya, nasihat yang disampaikan oleh Khalifatul Rashid, sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada murid beliau Kumail ibnu Ziyad An-Nakhai Al-Kufi, salah seorang pembesar tabi'in yang terkenal di Kufah, di wilayah Kufah atau Irak saat ini, dan termasuk tabi'in yang terpercaya dalam meriwayatkan hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nasihat yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada beliau ini adalah nasihat yang berhubungan dengan tingkatan-tingkatan manusia dan kemuliaan-kemuliaan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita baca nasihat ini separagraf demi paragraf, kemudian saya akan menjelaskannya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu mengatakan kepada Kumail ibnu Ziyad rahimahullah taala, "Ya Kumail ibn Ziyad, ya Kumail ibn Ziyad, wahai Kumail ibnu Ziyad, al-qulubu aw'iyatun fa khairuha aw'aha. Ihfaz ma aqulu lak." Hati manusia itu ibaratnya seperti wadah tempat menampung. Maka sebaik-baik hati adalah yang paling baik tampungannya. Yang paling baik menerima, memahami, dan mengetahui tentang ilmu. Ihfaz ma aqulu lak. Pahamilah dan hafallah nasihat yang akan saya sampaikan kepadamu ini. An-nasu salasatun. Manusia itu ada 3 golongan. Tidak lebih daripada itu. Fa'alimun rabbaniyun. Yang pertama adalah seorang alim rabbani. Seorang yang berilmu, yang disifati dengan rabbani. Yang selalu mendidik manusia kepada kebaikan. Yang ilmunya dinisbahkan kepada Rabb. Yang memahami ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan mengamalkannya. Golongan yang kedua, wa muta'allimun ala sabilin najat. Orang yang belajar ilmu, berusaha memahami ilmu, yang dia itu berjalan di atas. Roja 756 kHz للذاكرين والذاكرات. إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Fadil Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan, falyatafadhal mazkura. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf, yang nasihat ini dinukil oleh para ulama karena agungnya kedudukan nasihat ini, dikisahkan atau diriwayatkan di dalam buku-buku yang menjelaskan tentang keutamaan ilmu, seperti kitab Ibnu Abdul Bar, ya, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlih. Kemudian juga dinukil oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala dalam kitab beliau Miftahud Daris Sa'adah. Kemudian dijelaskan secara panjang lebar penjelasannya untuk menggambarkan bagaimana agungnya kedudukan ilmu dan bagaimana seharusnya seseorang termotivasi untuk mengejar kebaikan dan keutamaan yang paling besar ini yang Allah Subhanahu wa taala muliakan dengannya para rasul, para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam dan orang-orang saleh yang mengikuti jalan mereka dengan kebaikan. Naam, ini adalah nasihat yang dinukil oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi juga dalam kitabnya Al-Faqih dan Al-Faqih wal Mutafaqih. Kemudian beliau mengomentarinya dengan mengatakan, hadzal hadisu min ahsanil hadisi ma'nan wa asyrafuha lafdhan. Ini adalah hadis yang termasuk hadis yang paling baik maknanya dan paling agung lafaz-lafaznya. Jadi ini adalah nasihat yang berharga yang sangat patut sekali untuk didengarkan dan direnungi kandungan artinya, nasihat-nasihat yang ada di dalamnya oleh para penuntut ilmu. Ya, nasihat yang disampaikan oleh Khalifatul Rashid, sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada murid beliau Kumail ibnu Ziyad An-Nakhai Al-Kufi, salah seorang pembesar tabi'in yang terkenal di Kufah, di wilayah Kufah atau Irak saat ini, dan termasuk
tabi'in yang terpercaya dalam meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasihat yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada beliau ini adalah nasihat yang berhubungan dengan tingkatan-tingkatan manusia dan kemuliaan-kemuliaan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita baca nasihat ini separagraf demi paragraf, kemudian saya akan menjelaskannya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu mengatakan kepada Kumail ibnu Ziyad rahimahullah taala, "Ya Kumail ibn Ziyad, ya Kumail ibn Ziyad, wahai Kumail ibnu Ziyad, al-qulubu aw'iyatun fa khairuha aw'aha. Ihfaz ma aqulu lak." Hati manusia itu ibaratnya seperti wadah tempat menampung. Maka sebaik-baik hati adalah yang paling baik tampungannya, yang paling baik menerima, memahami, dan mengetahui tentang ilmu. Ihfaz ma aqulu lak. Pahamilah dan hafallah nasihat yang akan saya sampaikan kepadamu ini. An-nasu salasatun. Manusia itu ada 3 golongan. Tidak lebih daripada itu. Fa'alimun rabbaniyun. Yang pertama adalah seorang alim rabbani. Seorang yang berilmu, yang disifati dengan rabbani. Yang selalu mendidik manusia kepada kebaikan. Yang ilmunya dinisbahkan kepada Rabb. Yang memahami ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan mengamalkannya. Golongan yang kedua, wa muta'allimun ala sabilin najat. Orang yang belajar ilmu, berusaha memahami ilmu, yang dia itu berjalan di atas Roja 756 kHz للذاكرين والذاكرات. إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan, falyatafadhal mazkura. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang
senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf, yang nasihat ini dinukil oleh para ulama karena agungnya kedudukan nasihat ini, dikisahkan atau diriwayatkan di dalam buku-buku yang menjelaskan tentang keutamaan ilmu, seperti kitab Ibnu Abdul Bar, ya, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlih. Kemudian juga dinukil oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala dalam kitab beliau Miftahud Daris Sa'adah. Kemudian dijelaskan secara panjang lebar penjelasannya untuk menggambar bagaimana agungnya kedudukan ilmu dan bagaimana seharusnya seseorang termotivasi untuk mengejar kebaikan dan keutamaan yang paling besar ini yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan dengannya para rasul, para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam, dan orang-orang saleh yang mengikuti jalan mereka dengan kebaikan. Nah, ini adalah nasihat yang dinukil oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi juga dalam kitabnya Al-Faqih dan Al-Faqih wal Mutafaqih. Kemudian beliau mengomentarinya dengan mengatakan, hadzal hadisu min ahsanil hadisi ma'nan wa asyrafuha lafdhan. Ini adalah hadis yang termasuk hadis yang paling baik maknanya dan paling agung lafaz-lafaznya. Jadi ini adalah nasihat yang berharga yang sangat patut sekali untuk didengarkan dan direnungi kandungan artinya, nasihat-nasihat yang ada di dalamnya oleh para penuntut ilmu. Ya, nasihat yang disampaikan oleh Khalifatul Rashid, sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada murid beliau Kumail ibnu Ziyad An-Nakhai Al-Kufi, salah seorang pembesar tabi'in yang terkenal di Kufah, di wilayah Kufah atau Irak saat ini, dan termasuk tabi'in yang terpercaya dalam meriwayatkan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasihat yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada beliau ini adalah nasihat yang berhubungan dengan tingkatan-tingkatan manusia dan kemuliaan-kemuliaan mereka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita baca nasihat ini separagraf demi paragraf, kemudian saya akan menjelaskannya dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu mengatakan kepada Kumail ibnu Ziyad rahimahullah taala, Ya Kumail ibn Ziyad, Ya Kumail ibn Ziyad, wahai Kumail ibnu Ziyad, al-qulubu aw'iyatun fa khairuha aw'aha, ihfaz ma aqulu lak. Hati manusia itu ibaratnya seperti wadah tempat menampung. Maka sebaik-baik hati adalah yang paling baik tampungannya, yang paling baik menerima, memahami, dan mengetahui tentang ilmu. Ihfaz ma aqulu lak. Pahamilah dan hafallah
nasihat yang akan saya sampaikan kepadamu ini. An-nasu salasatun. Manusia itu ada 3 golongan. Tidak lebih daripada itu. Fa'alimun rabbaniyun. Yang pertama adalah seorang alim rabbani. Seorang yang berilmu, yang disifati dengan rabbani. Yang selalu mendidik manusia kepada kebaikan. Yang ilmunya dinisbahkan kepada Rabb. Yang memahami ilmu dari Allah subhanahu wa ta'ala dan mengamalkannya. Golongan yang kedua, wa muta'allimun ala sabilin najat. Orang yang belajar ilmu, berusaha memahami ilmu, yang dia itu berjalan di atas. Roja 756 kilohertz. للذاكرين والذاكرات. إذاعة القرآن الكريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, sebagaimana telah kami informasikan, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdullah Taslim MA hafizallahu taala. Dan alhamdulillah kami telah terhubung dengan beliau. Kita akan sapa beliau terlebih dahulu sebelum kita simak kajian di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar antum Ustaz pagi hari ini, Ustaz? Alhamdulillah, baik, barakallahu fikum. Baik para pendengar semua, kita akan ikuti bersama kajian kita di pagi hari ini, dan dalam kesempatan pagi hari ini beliau akan menyampaikan beberapa nasihat untuk kita semua yang insyaallah memberikan faedah yang besar untuk kita. Dari studio kami mengucapkan selamat menyimak kajian berikut ini, dan kepada Ustadz kami persilakan falyatafadhal mazkura. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Alhamdulillah, ikhwatal Islam, ma'asyiral ikhwa wal akhwat fid din, rahimakumullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa memudahkan kita untuk menyempurnakan kebaikan-kebaikan dalam diri kita dengan memahami dan mengamalkan petunjuknya. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa menetapkan iman, nikmat iman dan Islam dan kecintaan kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali bertemu dalam majelis ilmu, majelis untuk saling mengingatkan dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada kesempatan yang kita di pagi hari ini saya akan mengetengahkan sebuah nasihat berharga dari sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang menjelaskan tentang kedudukan ilmu, yang menggambarkan tentang manfaat dan pengaruh baik yang didapatkan oleh seorang yang menuntut ilmu yang hak, ilmu yang bermanfaat untuk memudahkan dirinya
meraih kedudukan yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebaik-baik nasihat dari para ulama salaf, yang nasihat ini dinukil oleh para ulama karena agungnya kedudukan nasihat ini, dikisahkan atau diriwayatkan di dalam buku-buku yang menjelaskan tentang keutamaan ilmu, seperti kitab Ibnu Abdul Bar, ya, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlih. Kemudian juga dinukil oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah taala dalam kitab beliau Miftahud Daris Sa'adah. Kemudian dijelaskan secara panjang lebar penjelasannya untuk menggambarkan bagaimana agungnya kedudukan ilmu dan bagaimana seharusnya seseorang termotivasi untuk mengejar kebaikan dan keutamaan yang paling besar ini, yang Allah Subhanahu wa taala muliakan dengannya para rasul, para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam, dan orang-orang soleh yang mengikuti jalan mereka dengan kebaikan. Naam, ini adalah nasihat yang dinukil oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi juga dalam kitabnya Al-Faqih dan Al-Faqih wal Mutafaqih. Kemudian beliau mengomentarinya dengan mengatakan, hadzal hadisu min ahsanil hadisi ma'nan wa asyrafuha lafdhan. Ini adalah hadis yang termasuk hadis yang paling baik maknanya dan paling agung lafaz-lafaznya. Jadi ini adalah nasihat yang berharga yang sangat patut sekali untuk didengarkan dan direnungi kandungan artinya, nasihat-nasihat yang ada di dalamnya oleh para penuntut ilmu. Ya, nasihat yang disampaikan oleh Khalifatul Rasyid, sahabat yang mulia Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, kepada murid beliau Kumail ibnu Ziyad An-Nakhai Al-Kufi, salah seorang pembesar tabi'in yang terkenal di Kufah, di wilayah Kufah atau Irak saat ini, dan termasuk tabi'in yang terpercaya dalam meriwayatkan hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nasihat yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu kepada beliau ini adalah nasihat yang berhubungan dengan tingkatan-tingkatan manusia dan kemuliaan-kemuliaan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita baca nasihat ini separagraf demi paragraf, kemudian saya akan menjelaskannya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu mengatakan kepada Kumail ibnu Ziyad rahimahullah taala, Ya Kumail ibn Ziyad, Ya Kumail ibn Ziyad, wahai Kumail ibnu Ziyad, al-qulubu aw'iyatun fa khairuha aw'aha, ihfaz ma aqulu lak. Hati manusia itu ibaratnya seperti wadah tempat menampung. Maka sebaik-baik hati adalah yang paling baik tampungannya, yang paling baik menerima, memahami, dan mengetahui tentang ilmu. Ihfaz ma aqulu lak. Pahamilah dan hafallah nasihat yang akan saya sampaikan kepadamu ini. An-nasu salasatun. Manusia itu ada 3 golongan. Tidak lebih daripada itu. Fa'alimun rabbaniyun. Yang pertama adalah seorang alim rabbani. Seorang yang berilmu, yang disifati dengan rabbani. Yang selalu mendidik manusia kepada kebaikan. Yang ilmunya dinisbahkan kepada Rabb. Yang memahami ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan mengamalkannya. Golongan yang kedua, wa muta'allimun ala sabilin najat. Orang yang belajar ilmu, berusaha memahami ilmu, yang dia itu berjalan di atas, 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 yang dia itu berjalan